نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Mor tamam Rohingya báiyain ól, juwan ól, ulamaye keram ól, añára beggúnoré nizor wotón Arkanor mazé azadana kúci zindigi hásil ói faribálla Allah subhanahu wa taala toufik enayot gorouk, Allahumma amin. Hóbor sóiya, hóbor dóiya, Rohingya bái boin beggúnoré cúkuriya. Ibá sura Bakarar 208 nombor ayat. Ayat ibár mazé Allah subhanahu wa taala formadde, ó imanwala ókkol, ó iman anóde manúic ól, tuáñra mukammol furafur Islamor mazé dahél ói zogói. Yáni Islamor tamam coraye, tamam ahkam, tamam juzor mazé tuáñra dahél ói zogói. Kessú ahkamor uore amol gora, kessú ahkamor uore amol no gora, héen no ówa foribó. Musolman nam diyaré kessú foraizoré ada goijjé, ar kessú foraizoré ada no goré dé óite ibá fura musolman no, ibá fura Islamor mazé dahél no. Ze Islamoré Allah taalaye añárálla buli aró fosón goijjé, ورضيت لكم الإسلام دينا. Allah subhanahu wa taala zendilla أقيموا الصلاة hoiyaré nomazoré foroz goijjé, كتب عليكم الصيام hoiyaré ruzaré foroz goijjé. Endilla وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم hoiyaré ketal fi sabilillahre añárar uore foroz gorí diyé. Nomaz ruzaré torok goronor ze hukum, córiyotor mazé ketal fi sabilillahre torok goronor ó de hé hukum. Bolke aimmaye keram ókkole formaiyé dé, ترك الجهاد كترك الصلاة والصوم، بل ترك الجهاد أشد من هذه الأيام. Yáni ketal fi sabilillahre torok goron, nomaz ruzaré torok goron zendilla, bolke ketal fi sabilillahre torok goron, nomaz ruza torok goronttún aró boro. Córiyotor mazé ketal fi sabilillah buliyaré nomazoré kaza gorí fare, mujahid ókkolla buliyaré Romzanor ruzaré, mujahid ókkole Romzanor ruzaré kaza gorí fare, ketalor woktor mazé nomazor surot, nomazor halotoré bodoli feli fare. Nomazolla buli zendilla maa babottú ejazot loonor zorurot no, héndilla kafer ducmon ókkoloré dofa goríballa buliyaré maa babottú ejazot loonor zorurot no. Bolke maa babe rukót dóite gile tettor mazé etaat wajib no. لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق. Ibne Taimiya rahmatullah alaihi nizor dase kitab Fatawa Kubrar mazé tofsilor sáñte boyan goijjé, ke nizor wotonottú ducmonoré dofa goríballa ketal goron yián imanor baade ek nomboror foroz, zibá nomaz ruzar uottú de mukoddom. فالعدو السائل الذي يفسد الدين والدنيا لا شيء أوجب بعد الإيمان من دفعه. Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame nomaz ruzar amoli mockó zendilla añáráre pec goijjé, héndilla ketal fi sabilillahর amoli mockó yó añáráre pec goijjé. Ar kiyamot foijjonto yián jari táibo de yiánor elan gorí diyé, الجهاد ماض إلى يوم القيامة. Nizor 10 sala modoni zindigir mazé bazate hud 27 wazar jihad goijjé, sáhaba keram ókkolor zoriya Ataramor mazé 73 gozuwa goráiye, 10 bosóror mazé 100 lorair nobiye tortib diyé. Ar ummotoré elan gorí diyé, الجهاد خلقي, ketal fi sabilillah yián añár akhlak, بعثت بين يدي الساعة بالسيف, kiyamot foijjonto añáre toluwar loiyaré mobus formaiyé. ما ترك قوم الجهاد إلا عمهم الله بالعذاب. Yáni koume ketal fi sabilillahre torok goríbo, Allah taalaye taráre am azabor mazé mubtala goríbo. Baharhal ayator mazé Allah subhanahu wa taala formadde, ادخلوا في السلم كافة, tuáñra furafuri Islamor mazé dahél ói zogói. Islamor kessú hissaré hefazot gora, kessú hissaré hefazot no gora, kessú Hóbor sóiya, hóbor dóiya, Rohingya bái boin beggúnoré cúkuriya. Buwot lowa, kessú ajiza ókkoloré fiddi féla, dinoré mosjid madrasa lói hasor gora, sirif mosjid madrasar hédmotoré din buzí loi félai dóite gile, íte mukammal Islamor mazé dahél no. Nomaz zendilla ebadot, ketal fi sabilillah yó ebadot. Ze manúic ókkole nomaz ruzaré fosón goijjé, ektiyar goijjé, ketal fi sabilillahre nafosón goijjé, torok goijjé, híte din Islamoré boro zulum goijjé, din Islamor boro héyanot goijjé. Bolke córiyotor mazé masala asé, ze honíkiye nobiye ainné de ciz ólor bútottún honó ekkán cizor sáñte bukzo raikké, masalan, ketal fi sabilillah sáñte honíkiye bukzo raikké, yá ketal fi sabilillar ajor loiyaré estehza goijjé, thattha goijjé, manúic íba kuforor murtakeb óiye. Rohingya báiyain ól, Sirif mosjid madrasar hédmot loiyaré din baki tái no fare, din kaim tái no fare, din jari tái no fare, dinoré zinda goríbolla buliyaré, dinoré filaibólla buliyaré, azadi hoódde neemot yiánoré hásol goríbolla buliyaré wahid rasta óiye dé ketal fi sabilillah. Janab Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ar sáhaba keram ókkole dinoré zinda goijjé, dinoré filaiyé, koumoré amonor zindigi foóñsai diyé, azadir doulot koumor hátor mazé aní diyé, iín beggún ketal fi sabilillar wasta loiyaré hásol óiye. Janab Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formaiye, "Buistu marhamatan wa malhama", añáre rahámot banaiyaré beijjé, añáre jongo banaiyaré de asé beijjé. Ana zahukul kattal, añí beca beci háñs-muk ola yó, añí boro lorai ola yó. Añára e nobir ummot, nobiye ze ham loiyaré dinoré zinda goijjé, abai woton Mokkaré azad goijjé, añára ham yiánoré zodi fiddí félai dite gile, Arkanor azadiré honókte añárattún de asé hásol ói no faribó. Ó mor Rohingya ma baf ól, jowan ól, ulamaye keram ól, Arkanor mosjid, madrasaré dubara zinda gorá, Arkanoré abad gorá, hókuk ókkoloré hásol gorá, hundiya sára honókte hásol no óibo. Jadugoror fuaindóttu tabis loiyaré biyaram honókte de asé cefa no óibo. Uggúa cáire hoiyé, "میر کیا سادہ ہے بیمار ہوئے جس کے سبب، اسی اطفال کے لڑکے سے دوا لیتے ہیں۔" Kimoti húnda asé, zeddúr geraibó, héddúr bála notija hásol óde. Añárar sámne Tacon, Somorkon, Tirmiz, Bukhárar mesal asé. Tacon, Somorkon, Tirmiz, Bukhárar mazé ulamaye keram ókkole dinoré zinda goríbolla buliyaré, Islami zindigi kaim goríbolla buliyaré, Islami jhandaré bulon goríbolla buliyaré becumar masajid ókkol kaim goijjé, madaras ókkol kaim goijjé, házaro kutubkána ókkol toiyar goijjé. Aam musolman ókkole mali hédmot, becittu beci sodkat ókkol, beci beci sodkat ókkol mosjid madrasar mazé tara gorí giyé. Ulamaye keram ókkole talimi hédmotor mazé kurbanir uore kurbani diyar mazé mocgul óiye, beci beci de asé kurbani ókkol tara diyé. Mogor mosjid madrasaré kaim rakí no fare, zalemor hámlar uore sabit kodom tái no fare, ulamaye keram ókkoloré ek ek dinor mazé hoek házaror tadador mazé cóhid gorí diya giyé. Bosti ke bosti weran ói giyé goi, mosjid ókkol sódok banaliyaré bodoli giyé goi, bolke mosjid ókkoloré zenar adda banai féla giyé, madrasa ókkoloré goru moicor de asé ura banai féla giyé. Ulamaye keram ókkole edún mehénnot goronor baade, edún kurbani donor baade, dinor mutallek zeddúr gora fore heddúr goronor baujudiyó hóraf notija kiyólla boramot óiye? Ahérottú notija hóraf yadde nuksan óile kiyólla bodoli giyé goi? Yiánor wojá ki? Bukhárar ulama ókkole ekrar goijjé ki añára dinoré zinda goríbolla buliyaré beci nuiyotor mazé añára fikir goijjí, kucíc goijjí, kurbani diyí, mogor dinoré zinda rakíbolla buliyaré, Islami azadi hásol táibolla buliyaré, dinor uggúa juze azom, zibá ketal fi sabilillah, híbar torof añára towajju no di, añára ahámiyot no di, ulama ókkol moidanor mazé no niyeli, yiánor sobobe añárattún bura notijar mazé añárattún fóñsa foijjé. Ó mor Rohingya báiyain ókkol, Arkanor de asé jowan, ulamaye keram ól, ehón Arkane Rohingyar kúnor esal, Rohingyattu kún mager, Arkanor zominor piyasoré Rohingyar kún loiyaré buzaibálla buli.